Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareeriarmata uteqqippugut. Tassa unnummut sammisassagut siammasipput, siullertut ulloq unnuarlu sianerfigineqarsinnaasoq Tusaannga qanoq atorneqartarnersoq ilaatigut sammissavarput. Tassa Tusaanngamiit Inulerivimmiillu, tassa Inuleriviup ataaniikkami Tusaannga, tassanngaanniit pulaartoqarpugut Linda Hegelund Tusaanngami allaffimmi pisortaagallartoq, aammalu Naja Lund Kielsen, tassa Inulerivimmi pisortaq, tarnip pissusianik ilisimasalik. Tamassa. Aallakaatitap aamma ingerlanerani nipilersoqatigiitsiu pingajussaanik albumimik saqqummersitseqqammersut, tassa aappariit Ivik aamma Pernille Kreutzmann Larsen attavigiumaarpagut. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tusaannga qanoq atorneqarsinnaava, tassa tamanna unnummut paasisaqarfiginerorusullugu pulaartoqarpugut. Tassa oqaatigisinnaavarput Inulerivik, Inuleriviup ataaniippoq Tusaannga. Tamannalu aamma nassuiaatigilaarniarlugu Lindakkut Najalu pulaartorivagut. Naja, immaqa siullermik Inulerivik taanna nassuiaatigilaartuugukku. Inulerivik ukiut kingulliit oktoberip aallaqqaataani ammarpoq. Isumaginninnerit Aqutsisoqarfiup ataaninngaanniit immikkoortortaqarfiginikuulluni tassa Inulerivittut pinngorpoq. Naalakkersuisut kissaatiginikuuaat Inulerivik ammarnissaa innuttaasunut katsorsartinnermik siunnersorneqarnissamillu toqqaannarnerusumik iserfissamik pilersitserusullutik. Taava Tusaannga taassuma ataaniippoq. Ja. Linda, tassa illit allaffimmi pisortaagallarputit. Ulluinnarni tassa tusartuartarparput ulloq unnuarlu Tusaannga ammasartoq aammalu tassa oqaloqatissaaleqigaanni aamma sianerfigineqarsinnaasartoq, SMS-erfigineqarsinnaallunilu. Ulluinnarni suut suliarisarpisigit? Tassa siunnersuisartut ulloq unnuarlu inoqartarpoq. Tassani saaffiginnissutit telefonikkut taavalu chatsikkut SMS-ikkullu saaffiginnittut tulleriiaarujoorlutik tigusarpaat. Taava saniatigut aamma allaffimmi projektinik assigiinngitsunik suliaqartarput allaffimmiut. Sulinerat qanoq ippa, ingerlalluarpa imaluunniit atorneqarluartarpa? Ja, atorneqarluartorujussuuvoq Tusaannga. Aamma ammaqqaarneraniit, Tusaannganngoqqaarneraniilli nalunnginneqarlualeraluttuinnarnerat kinguneranik saaffiginnittartut amerlasoorujussuanngornikuupput. Taava sulisut pingasukkaartarput, ilaanni marluinnaasinnaasarput. Assersuutigiinnarlugu uku kisitsisit ullaat tigusakka januaarimiit massakkumut 3236 saaffigineqareersimavoq. Ukioq kingullermik sanilliullugu 100-unik ilasimapput. Taamaappajaarlutik kisianni 19-imiit massakkumut ukiumut 1000, 2000-inik qaffattarput saaffiginnittut. Atorluarneqartorujussuuvoq inuiaqatigiinninngaanniit. Ja. Tassa kisitsisit takutippaat aamma atorneqarneruleriartortoq. Kikkunnit saaffigineqarnerusarpisi? Assigiinngitsorujussuusarput, ila meeqqanit utoqqarnut saaffigineqarsinnaagatta. Taava ilaanni utoqqasaajunerusarput, ilaannikkut inuusuttut piffissaqartarput aamma meeqqat saaffiginninnerusut. Kisianni kikkut tamarmik tassa saaffiginnittuartarput. Ukumi sulisut ilinniarsimanerat eqqarsaatigalugu qanoq ilinniagaqarpat? Sulisugut inulerinermik tunuliaqutaqarput tamangajaavimmik. Taamaanngippat misilittagaqarput, ilinniagaqanngikkaluarlutik kisianni inulerinerup silarsuaani misilittagaqartuujusarput sulisugut. Taamaattumik oqaloqatiginnillaqqittorujussuupput ukiut arlallit aamma sulisorinikuuagut. Amerlanerit. Tassa misilittagaqarluarput. Aap. Tassa una aamma Tusaanngamut attaveqarniaraanni eqqaaneqartarpoq kinaanermik, qanoq, kinaanerluni oqaatiginnissinnaaneq taanna. Oqaatiginnittariaqanngitsoq kinaanerluni. Taanna nassuialaarsinnaavisiuk? Tassa Tusaanngamut sulisut kinaanertik aamma isertuuppaat. Taamaakkami arlaanni aamma, ila Tusaannga saqqummiutissagaangatsigu allaffimminngaanniit takkuttoqartarpoq. Imaattoq siunnersuisut kinaanertik isertuuttussaavaat, saaffiginnittut aamma kinaanertik isertuuttussaavaat. Aatsaat pinartoqavitsillugu paasiniarsinnaasarparput saaffiginnittoq kinaanersoq, suminngaanniit sianernersoq. Qanoq, kinaassutsimik isertuussilluni saaffiginninneruvoq. Tassuuna imaattoq saaffiginnittut toqqissisimatikkusullugu taamatut suleriuseqarpugut. Arlaatigut soorlu saaffiginnittoq ikiortariaqavippat, qanoq arlaatigut killilersuisarpisi pisussaaffinnut assigiinngitsunut eqqarsaatigalugit? Soorlu ikiortariaqavilluni imatut tassami katsorsartinnissaminnik ikiortissarsiorpat taava innersuuttarparput inulerivimmi saaffiginnissinnaasut. Taava aamma kisiat peqartarpoq imminorniarlutik taakkua, qanoruna, alvorlige, saaffiginnittartut. Ja, saaffiginnikkaangat taama pisoqaraangat politiit suleqatigisarpagut. Taava politiit takkunnissaata tungaanut siunnersuisut oqaluussisarput. Ikioqatigiillutillu taava aappaa politiinut sianertoq aappaata oqaluukkaa. Tassuuna politiit suleqatigisorujussuusarpagut. Taakku ajornalaartukuluusarsinnaapput oqarneratut ila kinaassutsiminnik isertillisillutik sianertartuugamik. Siunnersuisartuut taakku pikkorittorujussuusarput tusaasinnaagaangamik ingammik massakkut ikiortariaqarput, kisimiinnissaa immaqa navianarsinnaavoq. Piffissaq sivisingaatsiartoq atorsinnaasarpaa aamma paasiniarlugu kinaanersoq, sumiinnersoq, ila aamma sumiiffissaa politiinut nalunaarutigissagutsigu, nalunngittariaqaratsigu sumiinnersoq. Kisianni amerlanerpaatigut iluatsittarpagut aamma suleqatiginnittarput taakku sianertartugut, taamaakkami aamma amerlanerpaatigut kinaassutsiminnik taasisarput sumiinnermillu aamma taasillutik. Tassa politiit suleqatigisarpasi. Kikkut aamma suleqatigisarpisi? Ulluinnarni tassami imatut, qanoq, suleqateqanngilagut, qanormaanna, siunnersuisartut saaffissaannik. Taamaallaat innersuussisinnaavugut. Kisianni saniatigut allaffimminngaanniit uku suliffeqarfiit allat, pinaveersaartitsinermi aamma suliallit, meeqqanik aamma suliallit suleqatigisorujussuuagut. Aamma Danmarkimi Børns Vilkår, taakkua telefonlinjallit Danmarkimoortumik. Aamma taakkua suleqatigisorujussuunikuuagut aallaqqaataaniilli ulloq manna tikillugu. Assigiinngitsunik sulianut siunnersuillutillu pisarput. Taava Tusaanngap qanoq siammarterneranut aamma imaattoq bamseq atorneqartarpoq, immaqa takuneqarsimassooq arlaanni, meeqqat ulluanni immaqaluunniit susoqaraangat. Tassuuna suliffeqarfiit ilaat suleqatigisarpagut, taava bamse atortarpaa angisoorsuaq maskottitut. Tassa Tusaanngamiit inulerivimmiillu pulaartoqarpugut. Una Tusaanngami soorlu arlaatigut kukkusumik atorneqartarpa? Ilaanni tassa paatsoorneqartarpoq. Katsorsartikkusuillutik massakkoqqissaaq saaffiginnittoqarsinnaasarpoq. Taava pakatsillutik ilaanni aamma imaattoq. Isumalulersinnaasarput soorlu massakkut sooq ikiorneqarusunngilagut. Taamaattumik uagut suleqatigut katsorsaasinnaannginnamik, siunnersuinnartussaagamik aamma, una Tusaanngap siunertarigamiuk massakkoqqissaaq oqaloqateqartariaqarpunga, annissassakka massakkut tusaaneqartariaqarput. Taamaattumik katsorsaaneq itinerusumik aamma aallunneqarsinnaannginnami Tusaanngami. Aamma siornatigut Tusaannga taama atorneqarnikuugami. Iserfissatut katsorsaanerup tungaatigut Alliaq, spiralkampagne taakkua ingerlammata. Massakkut soorlu Linda oqaatigisaatitut, Tusaannga pinngormat 2018-imili telefonerpassuit taakku matuneqarlutik Tusaannga ammarlugu kisiartanngorluni, ilisimaneqarnera ukiut tamaasa qaffakkiartuaarami aamma qujanartumik sineriammi innersuunneqarluarami. Ila aamma Facebookikkut, Instagramikkut assigiinngitsutigut Tusaannga saqqummisorujussuugami taavalu aamma soorunami naalakkersuisugut aamma paasititsiniaagaangamik aamma Tusaannga atortarlugu. Taamaakkami ilisimaneqarnera annertoorujussuuvoq. Taava kisianni paatsoorneqartarnera una katsorsaanerunnginnami massakkuffara pisariaqartutut kiserliorluni immaqaluunniit assigiinngitsutigut unamminartut misigitillugit tusarnaarneqarnissamut pisariaqartitsilluni Tusaannga taanna ullumikkut ingerlassitigigami. Taamaakkami aamma inulerivik pinngornerani avissaartinniarlugit taakkua katsorsarnissamut pisariaqartitsisut arlaatigut tarnimik arlaatigut nanerterneqartutut misigalutik pisariaqartitsigineq sivisunerusumik ataavartumik taava inulerivimmi saaffiginnittoqarsinnaavoq. Aamma Tusaanngami saaffiginnitsut ukiut tamaasa 2000-ingajannik amerlatsittaramik ila. Sulisut taamaasillutik aamma unammillernartunik assigiinngitsunik peqartorujussuupput sianertut amerlasarnermik. Tassaniittuut neriuppugut arlaatigut immaqa aqunnerusinnaallugit aamma uagut soorunami akisussaaffigivarput paasititsiniaanissarput Tusaannga suua, inulerivik suua. Taamaasillutik neriuppugut aamma paatsoorneqartarnera annikilliartulerumaartoq aamma sineriammi sullissigatta, sineriammi angalagaangatta tassa taakku paasisarparput, Tusaanngami sianeraluarlutik immaqa pakatsisut katsorsartinnissaminnik immaqa takorluuigaluarlutik taamaanngitsoq. Uagut tassa akisussaaffigivarput pisussaaffigalugit innuttaasut eqqortumik paasitinneqarnissaat, tassaniittuut aamma kommunit qanimut suleqatigivagut aamma taakkuupput innuttaasuminnik aamma eqqortumik paasititsinissaat. Ukumi tassa Linda oqaatigivaa saaffiginnittartut ilaat katsorsartinnissaminnik atorfissaqartitsisartut. Amerlasarpat? Ja, amerlasarput, inulerivimmi saaffiginnit massakkut amerlapput. Taamaakkami pisariaqartinneqarpoq. Aamma kisianni nalaataqartarpugut soorlu massakkut tusarnaarneqarnissaminnik pisariaqartitsisoq. Aamma taanna soorlu katsorsartinnissamut immaqa aamma kajumisitsiartuaalertarpoq. Tusaanngami sianertartugut amerlasuut uteqqiasuupput. Sianeqqittartut Tusaanngamut. Tassa taakkuusarput immaqa aamma soorlu piffissap ingerlanerani pisariaqartitsisut inulerivimmi ingerlaqqinnissaminnut. Taavalu aamma immaqa killormut inulerivimmi katsorsartissimasut uninnermini suli pisariaqartitsisartut ilaatigut tusarnaarneqarnissaminnik. Taava tassanngaanniit aamma soorunami Tusaannga atorneqarsinnaavoq massakkuffara pisariaqartitsigaanni tusarnaarneqarnissamut. Kisianni aamma katsorsaanerup iluani aamma siunnersuutigisarparput ilaa qanigisat ilaquttat kammalaatit aamma soorunami atorluarnissaat, taakkuummata aamma nukimmik tunisisartut, taavalu inummut taassumunnga pisariaqartitsisumut ilisimasaqarluartut, ilisimannilluartullu aamma tapersersuisinnaasut. Kisianni aamma soorunami ineqarpoq kiserliortunik. Taakkuninnga immaqa qanigisaqarpallaanngitsunik. Tassa Tusaannga taanna piusarpoq taakkununnga. Ja. Taavami tassa inulerivimmi katsorsaasarpusi. Katsorsaariaatsit qanoq ittut tassaniittarpat? Assigiinngillat. Tassa kisianni inulerivimmi ukua immikkoortortat assigiinngitsut, tassa Tusaannga oqareernittut kisianni aamma qinngorneq atuartunut ilinniartunut sineriak tamakkerlugu taakkua psykologeqarlutillu psykoterapeut. Taakkua departement allamiinnikuugaluarlutik inuleriviit ataanut pinikuupput aamma siunertaalluni inulerivik pilersinneqarmat katsorsaasut ataatsimoortinneqarnissaat. Tassa atitsinniilernikuupput illoqarpugut taakkunani sineriammi assigiinngitsunik. Taava inersimasunut katsorsaasut, taakkua sullitaat, tassa 18-ininngaanniit qummut. Assigiinngitsorujussuupput taakkua, arlaatigut inersimasut taamatut tassami 18-ileereersimasut pisariaqartitsigaanni saaffiginnittoqarsinnaavoq. Siornatigut alliakkut, spiralikkut, taama taakkartornikuuaat taakkua, karsimut ilisarunnaarnikuuagut inulerivik pinngormat. Imaanngitsoq arlaannik misigisaqaqqaartariaqarluni taava aatsaat ikiorserneqarsinnaalluni. Taanna unitsinnikuuarput. Taamaakkami misigigaanni tassa pisariaqartitsilluni saaffiginnissinnaavoq inersimasunut sullissisut. Taava meeqqanik inuusuttuaqqanillu aamma sullissisoqarpugut tassa 18 inorlugit ukiullit taakkua saaffiginnittoqartarpugut. Kisianni tassani pingaaruteqartukuluuvoq kommunini suleqatiginninnissarput tassa meeqqat angajoqqaaqarput akisussaasoqarlutik aamma pinngitsoornata sagsbehandlereqarnissaa aamma pingaaruteqarmat inatsisit aallaavigalugit. Taamaakkami isumasioqatigiinnikuuagut kommunit, suli kisianni taanna aamma ingerlaarpoq qanoq suleqatigiissanerluta. Taava amerlasuut illoqarfinni sineriammi katsorsaasoqannginnami kommunip iluanni. Tassiinnartaatigut uagut ikiuusinnaasarpugut. Taava klinikkilluliisaqarpoq aamma. Taanna suli ingerlavoq, inersimasut meeqqanik inuusuttuaqqanilluunniit kinguaassiuutitigut innarliisimasut immaqaluunniit eqqarsaateqartartut. Taakku aamma sullippugut. Tassa assigiinngitsorujussuupput taakkua sullitagut. Eqaannerulersimassaaq aamma ataatsimuulerassi. Ila, ila. Eqaannerulerpoq aamma iluartortaqarluni aamma unamminartortaqarpoq. Sullisseriaaseq nutaagami ila, katsorsaasut psykologit psykoterapeutillu soorunami amerlanngillat nunatsinni. Kisianni aamma soorunami pinngitsoornata aningaasartaqarput allaffissallu aamma taakku soorunami nipilersoqataasarput pinngitsoornatik. Assigiinngitsunik unammilluniluunniit peqarpugut kisianni malugivarput ingammik aamma kommunini suleqatiginerani iluarisorujussuuaa inulerivik pinngorsimanera aamma katsorsaanerup iluani sulialinnut qanimut suleqateqarnissaminut aamma pisariaqartitsisarami soorunami amigaatigigaangamikkit. Nunaqarfiit, illoqarfiit mikinerit. Onlinekkut taakku katsorsaanerit annertusinikuuagut, siornatigut illoqarfiit ataasiakkaarlugit sullinneqarneri unitsillugit, kommunit tamarmik illoqarfiillu nunaqarfiillu suleqatiginissaannut ammaassiffigineruvagut suli kisianni tikittarlugit. Taakkua annertuumik suliarivagut, inulerivik ammarneraninngaanniit suli kisianni sinaakkutit inissiorsorpagut. Kisianni sullissivugut. Linda Najalu, tassa qutsavigivassi pulaarsinnaagatsigut oqaluttuutilaarluta. Naggasiutigalugu isiginnaartunut inulerivik Tusaanngalu pillugu qanoq oqariartuuteqarusuppisi? Uanga eqqaanngitsoorakku una imaattoq. Tusaanngamut saaffiginninniaraanni kissaatigisarparput imigassartorsimannginnissaq aamma aanngajaarniutinik allanik atuisimannginnissaq. Tassani peqqutaalluni saaffiginnittup tassami silatussusaa ila oqaluukkaluarutsigu massakkut taava aqagu immaqa eqqaamassanngilai oqaluuserisagusor. Taakku eqqaalaarusuppakka aamma unammillernartittaratsigu ulluinnarni. Kisianni naggasiutigalugu oqaatigerusuppara tassami oqaloqatissaqartuaannarput kikkulluunniit saaffissaqartuaannarpoq aamma Tusaannga ammajuaannarpoq ulloq unnuarlu. Taamaattumik neriuppunga atorluarneqarumaartoq. Taama aamma inulerivik sunik neqerooruteqarnersoq misissorneqarsinnaavoq paasiniarneqarlunilu. Ja. Tassa nittartagaqarpusi aamma. Linda Hegelund, Naja Lund Kielsen, qujanaq pulaarsinnaagassi. Qujan. Tassuugu allarluinnarmut saassaagut. Tassa aappariit nipilersoqatigiit Tiomeersut oqaloqatigissagatsigit. Maanna attaveqarfigaagut aappariit nipilersoqatigiittartut, tassa Pernille aamma Ivik Kreutzmann Larsen. Taakkua tassa marlunnik albumminik saqqummersitsereernikuupput, maannalu tassa pingajussaanik singlemik saqqummersitsillutik. Pilluaritsi. Qujan. Qujanaq. Nipilersoqatigiit Tio, siullermik apeqqutigilaarusuppakka. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? 2016-imi immitsinnut nassaareqqaarpugut, uanga Aalborgiminngaanniit Nuummut uternikuullunga, aalajangiusimallunga nipilersukkat sammisakka arnamik erinarsortoqarnissaat. Taava taamanikkut Gerd Lyberth peqatigalugu Facebookikkut arnamik erinarsortussarsiornikuuvugut, taamaasillutalu Pernille. Pernille nassaaralugu. Taava tassanngaanniit piffissaq sivikitsuararsuaq ingerlanerani taanna nuutereersoq siullerminngaanneersoq Erinnat pinngornikuupput. 2016-imi aasakkut junimi. Aa. Juu. Tassa albummi siulleq 2017-imi saqqummerpoq. Aap. Taannalu Kodamik nersornaasigaanikuulluni aamma kuultinnassutiginikuullusiuk. Tassa aappassalu 22-mi aamma saqqummerluni. Maannalu tassa singlemik saqqummersitsillusi. Una saqqummersitarsi kingulleq siuliini sanilliullugu qanoq allaanerua? Namminersuutiginerullugu suliaavoq. Pissutigalugu ukua siulliit marluk immiussisoqarluta immiunnikuuagut, taava una maani Sisimiuni ukioq. Imaat maani Sisimiuni piffissami tassani immiussivissanik periarfissaqarpallaanngimmat, uagut periarfissarsiorluta Hotel Sisimiuni, Hotel Sisimiuni nutaaq iniutaanni qanoq oqassaanga, isolereqqalluartumik immiunnikuuarput atortorissaarutigut nammineq atorlugit. Uangaana ukiuni kingullerni immiussineq soqutigisarinerulernikuugakku. Taava taamaattumik atortorissaarutinik pitsaasunik aamma pissarsinikuullunga. Nipilersoriaasersimi tassa oqaatsit immaqa pingasunik nassuialaassagussiuk, qanoq nassuiarsinnaavisiuk? Uanga taalliornertaa samminerugakku allanngorpallaanngilanga. Kisianni nipilersornerani immaqa Ivi, misilittaaneruvutit. Eqaannerulaarpoq. Ila. Oqaatsit pingasunik nassuiassaanni eqqissisimasut, allaanerulaartut taavalu sunassava. Misigissuseq. Namminiussuseq. Taanna. Aa. Taallioraangassimi erinnioraangassilu qanoq isumassarsiortarpisi? Uani erinnami suleqatigut apeqqutaagamik. Imaakkamiuna, qanormaa, Norgemi suliniuteqartartut immamik eqqiluisaartitsisut attaviginikuugamisigut. Taava taamaalilluta isumassarsiat assigiinngitsut takkussuukkaluartut ataasinngortikkatsigit immamut oqaluttuarisaanerminngaanniit immaqa tusarsimasagut taavalu atuarsimasatsinninngaanniit oqaluttuat eqikkarlugit, misigissusinngortillugit, taamatut taalliorniartarpugut. Alutornaq. Qanormi ippa taamaattumik suleqataalluni? Alutornarpoq. Pissanganaq. Suu, ila. Allaaneruvoq, oqaatsit assigiinngitsut atorlugit uteqattaarnarpoq soorlu. oqaluttuaq qanoq ingerlassanersoq, suliassaq qanoq ingerlassanersoq, ataatsimiinnerit, tamakkulu assigiinngitsut. Siornatigut taamaattannginnatta soorlu albumiliornermi uagut nammineq isumassarsiagut, taava producererpullu isumasioqatigiilluta aaqqissuuttarlugit. Taava una nammineq uagut ilutsinni tamaat inississorniarsarigatsigu. Taanna allaaneruvoq. Iluarpoq, alutornarpoq, nuannerpoq. Kisianni pissanganarpoq. Taamaassimassaaq. Maanna tassa musikvideo saqqummersitarsi kingulleq isiginnaalaassavarput. Tassa oqaatigisinnaavarput taanna 5 minut sinnerlugu sivisussuseqarpoq. Kisianni aallaavissinnikuuarput, atagu taanna isiginnaalaariartigu. Kusanaq. Kinaana titartaasoq? Voilà. Wow. Sunaaffa taama pikkoritsigisutit. Alutornaq. Ui. Qalipaatigissagaaramilu. Imaattoq Kasper Bach Zeebip killorlugulu qalipaatigissarpaa. Filmita videotai. Alutornaq. Tassa taanna aatsaat oqaluttuarilaakkat Pernille taanna suleqatigiinnissinnut tunngasoq. Qanoq aamma oqaluttuassartaqarpa? Imaakkami una Issittormioqatigiit oqaluttuaatigut assingugamik. Taava amerlasuutigut suleqatigisarsimasaat ilaatigut sassuma arnaanut assingusumik oqaluttuaatitik pilersittarsimagamikkit. Immamut attuumassutillit inuunermullu, inuit namminneq qanoq taasarpaat. Attuumassuteqarfigisaat immamut qanoq qanitsiginersoq uagut kalaallit oqaluttuaatitsinninngaanniit qanoq ersarissarsinnaanerlugu. Taamaalillunga taava pilersiinnarparput una sassuma arnaa suli inuttaqartillugu kisianni nutaaliarinerulaarlugu tassami. Annerusumik ersarissaanngilagut kisianni oqaluttuat pioreersut katitiusappagut. Assut alutornarpoq kusanarlunilu. Tassa aamma tusarnaartitsiartortarpusi, arlaatigut pilersaaruteqarpisi tusarnaartitsiartornissassinnik? Juulip naanerani Tjekkiamukassaagut. Imaattoq tassani kalaallit atuakkiortut Tjekkiamut qaaqqusaanikuugamik taava 20 nipilersortussatut tassani peqataassaagut. Wow. Taavalu oktoberimi aallartinnerani nalaani, imaluunniit oktoberip ingerlanerani album nutaaq immiunnissaa pilersaarutaavoq. Tassani suleqatigisartagarput taanna producer Jakob Christoffer Andersen Sverigeminngaanneersoq peqatigalugu, albumip immiunnissaa pilersaarutaavoq. Saniatigut tusarnaartitsinissarput qularnanngilaq. Oktoberimi Danmarkimi. Suu. Nunatsinnimi? Tassa aallarteqqilerpugut, massakkut ernertaarnikuugatta tassani qanoq oqassaanga unikaallaqqalaarnikuuvugut massakkut. Allineroriarmat sisamaleeqqammerpoq. Taava pisinnaanerulernikuummat tassa aallarteqqiliippugut. Taama oqaatigiinneranni. Tassa ilaqutariaraalluni taamaannartarami ulapinnerluni. Marluunissinnimi ilissi tassa aappariittut aamma nipilersoqatigiittartutut suna nukittoqutiginerpaasarpisiuk? Nalinginnaasorigatsigu qimanneq ajoratta. Ulloq unnuarlu suleqatigiilluta assigiinngitsutigut nipilersoqatigiilluta aappariilluta. Tassa. Nalinginnaasorigatsigu. Immaqa ataqatigiilluinnarnerput. Nukittutitsigu. Qatsuttaqaagut, kisianni aamma asasaqaagut. Allatulli. Unami tassa oqaatigivarsi albumimi oktoberimi saqqummertoqartussaq. Kisianni siunissami arlaannik allanik takorluugaqarpisi angorusutaqarlusiluunniit? Tassa misigisimavunga aatsaat aallartilaarluta. Aamma neriuppunga suli sinnattut pilersikkumaartoq soorlu immiussisarfiuteqalernissaa namminerisami. Nammineq soqutigisaq aallaavigalugit ingerlassagut siammarnerullugit. Ingerlalluarnerulissasugut. Neriuppunga. Namminersoratta tamatta. Taava ineriartorfigiuaratsigu tamanna. Taava neriuppugut suli ineriartornerujumaarluta. Suna immiussisarfiutitaarnissamut takorluugaq imaappoq. Ataavartumik nipilersukkanik taamaattunik saqqummiussisinnaanissaat. Periarfissaatikkusullugu. Taanna angorusunnarpoq. Taanna angerlarsimaffimmi soorlu. Allamukaqqaarata immiussiartorluta imaluunniit allamik immiussiartortussamik tikittoqarani soorlu nammineq immiussaqarfigisinnaallugu. Eqaannerulissaaq taava aamma immaqa suna tamarmi taamatut. Ivik Pernillelu, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigu, iluatsitsilluarnissassinnik kissaappassi maanngaanniit. Qujanaq. Bye. Isiginnaartutit eqqaamallugu Facebookimi qupperneqaratta, tassuunalu aamma malinnaatitsisarluta. Sisamanngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, unnussiorluarisi.